Dumb bitch. Don't look at me like that, eh? What the f, man? What the f? What the f you doing? You can't go around. It's one lane. Stop that shit. You have a stop sign, bro. Bruh. Uh-oh, retard alert. Retard alert. Oh, fuck. Oh, look at this guy. Oh my god, dude. Jesus. It's a nice car though. You're a stupid ass driver. Look at that. Jesus Christ. Look, and he's still hitting the other guy. Can't believe this shit. Come on, I'll let you go. Go, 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 go. Go. I knew you were gonna go there, bro.
nothing against rich people or anything, but what the f***? Learn how to drive that shit. Come on, man. I know you can. I know you can do it. You can do it. Stupid. Look at these guys, man. Jesus Christ. On top of the... Can't believe it. On. Olha ele aí, ó. E aí, pai? Só de boa? Só os highlights. Oi? Aí sim. O que você tá falando? O que você tá falando? O que você tá falando? Não, você fala assim. Aí, abriu aí, ó. Quer R$1. Ele tá fingindo que é mudo, essa porra. Yeah. I'm really sorry. It's alright, I was pulling over anyway. I'm really sorry. My husband's a motorcyclist and normally I'm really aware. It's alright, I'm really sorry I didn't see you. Thank you for saying sorry, most people don't. No, because I know he's had 2 nasty accidents through car drivers and I didn't see you. I'm really sorry. It's alright, don't worry about it. And I'm glad that you stopped, because when you stopped I knew that I'd pulled out. Yeah, don't worry, it's okay. Why you've got your jacket on. Yeah. Don't worry. Едно прашање, ке се ракуваш мотокросом возиш? Нито мотокрос, тој е ендуро регистриран. Man, what the f***? Don't ya? Ooh. Živ, kako ste? Mi dobar, mi dosta pa tudi, ne? Pa smo, seveda, moramo biti. Treba... Ni markirana, prav, če se že morata voziti po Gmajan. Skala cesta je markirana in mi gre na živce, če se mi eden zaritijo voz. Vrske, nisam tlele, a ne? Kaj, je markirana ali ni markirana? Je markirana. A ja, Jaz sem jedno vprašanje, kje se lahko z motokrosom voziš? ni to motokros, to je enduro registriran. Bolje vaju, ne? Ja, seveda. Se ti z avtom jih ustavljava. Ja, malo, če vam je veselje ustavljati folk. Pa mi gre na živce, da se mi eden voz zaritijo, a ne? Ja, ne, sej zato... Kolesarji po določenih poteh. Pa se veste, da mi pridemo pa zginemo, ne? Ja, vem, ja. Ne boste ampak rapota pa. Se tudi gor se boste. Saj cesta tam, ni? Ja, pa ni, za Ni. motorni promet. Je znak dejansko, da
Ja, je tako, da ni prehoda za motorne Ne bom vozila. šel prav pogledat. Ja, ne boste, ker vas bojo policaj naslednjič varu. Jaz se klale drugič pelam, oni prvič. Enduro in tele vozila vaše bomo ustavili definitivno. Ja, zakaj? Ne boste več vzeli. Ker to... Zakaj? A zakaj? A imaš registracijo? A zakaj? A imaš registracijo? A zakaj? Ja, imam. No, Pa kaj to ni problem, gospod? Vende registracijo. Ne, ne bom, pa to ni problem. No, Zakaj, kaj je fora registracija? prekrško si. Oprosti, dečko, v prekršku si. V redu. No, kašno, Res? povej. A sta iz iste družine? Naprimer, če smo že vrtel, ne, ampak veš, vsak dela svoj Iz prekršek. iste družine. Ne, sami dva drživa distanca. Niso iz iste družine, so pa iz iste kluba. Ha, to je pa nov pravilnik pa. Ne, ni. Ta pravilnik je z kluba, lahko trenirajo, kjer hočejo. Samo to, A ja, ste samo prav profija, ki so že mečkam profesionalni prestara. športnik. So mečkam prestara za profi varianto. No, v glavnem, fantje. No, jaz nočem nobenih zamer delati pa tega, če lepo Jaz sem pa rečete. poln kurac, cross variante in vas. Ja, pa dobro, zdaj ne moreš se name spraviti, če sem drugič kle v življenju. Nisi drugič, o, brez skrbi. Definitivno sem drugič na tej poti. Drugič v življenju. Velika srečava, kakšne... Mislim, srečava, slišva. V glavnem, No, jaz vam po resnici povem, da če... nehajte se voziti, ker ste imeli probleme. No, sej ne bomo več kle. Mi dva zjutraj v 8, eni, pa smo šla cel krog in 8 pa nazaj. jaz sem pa ob 7 zjutraj že da razlagam. Koliko ste jih pa slišali, pol, da vas je to zdaj zmotil? Ne, danes ne. Smo ga pa 2 dni nazaj lihko slišala, ta neke... Eno, lep dan, no. Lep dan. Ja, le, zdaj, kaj ste rekel, ne bom, sej sem drugič kle, vam govorim. Boš šli direkt po manj. Ja. Ano? No, vidiš, a sem bil jaz, ali kaj? Ja, kakšni moji prijatelji, če sem zelo... Benal... Foda-se, man. Caralho, man. Holy shit, dude. Come on, lady. You can't stop over there, man. It's fucking dangerous, bro.
activated blinker. Thank God he looked. Fuck. All because of his fucking fat ass.